Kanjeng Nabi ku nak dahar sering ning jowo. Ya biasa. Ketok wong akeh. Karena Nabi gak ada kepentingan beliau jadi Nabi setelah Nabi Isa alaihi salam yang saking sakralnya, saking priainya malah kebablasan dianggap sebagai anak Tuhan. Maka Nabi ngetokno kemanusiaan ini. Bahkan kalau dahar itu sering di luar. Gue ngetokno nak Nabi itu dah sebagai umumnya kayak apa orang soleh. Kalau nanti berusaha khusyuk itu malah nyipi gue elek. Mergo aku ora meneng wibawa, nak meneng malah buyute wibawa. Akhire wong rawani takok agama. Nak ana ora takok agama terus takok wong liya, takok rugi malah ra karu-karuan. Tapi baru kayak aku sering guyon gejlokan orang berani tanya. Baru kayak berani tanya, ilmu dikembalikan pada ahli. Jadi wong soleh ku ngomong terus yo barokah, saenake yo barokah, asal dekne soleh barokah terus. Bapak, gak kesempat nak mulang guyon wae. Wong sing ngaji wis do kakean utang ruwet. Jadi jangan tangiskan yang kedua kalinya. Aku cek eling. Kok mau wis ruwet, takut istri ngaji diwedekno neraka. Jadi niku bagian dari sanad. Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Di antara umat-umatku yang jadi pilihan iku nak guyu banter-banter min saati rahmatillah. Yo didolani kanca nak ketok guyu kan ya seneng sing didolani. Jajal sampean ketok melas. Ini sing didolani mikir nyangoni, paham ya? Atus kula ora ngaji ku ya guyon terus. Jajal misalnya kula ngenes, iku kurang salam templek lagi. Imam Syafi'i nak ngendikan gini. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kaya Pak Ros itu apian mbak kok. Ngerti sarang sowan mampir, gayane apian. Jebule nyancang. Awas nak teko ning demak. Itu faqad qayyadaka, nyancang kowe. Tapi waman asaa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak ora usah nawani, nek ketemu kanca monggo bareng. Sing ngel-ngel kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah, nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan itu. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Jadi akhirnya kita hidup itu berkah terus. Jadi yang dikatakan mukjizat itu seringnya kan dikasih definisi satu pertunjukan yang di luar kemampuan manusia. Sehingga tongkat Nabi Musa membelah laut merah disebut apa? Mukjizat. Ontanya Nabi Soleh keluar dari batu disebut apa? Terus lucunya disebut alasannya karena manusia tidak mampu. Memangnya manusia mampu bikin onta normal yang lewat indukan? Mampu enggak? Artinya umatnya Rasulullah lebih sering melihat kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala kulla waqtin wa hinin, setiap saat, karena cara berpikir sudah dibenahi Al-Qur'anul Karim. Paham ya? Maka untuk jadi wali umatnya Nabi itu lebih mungkin karena melihat kedahsyatan Allah setiap saat. Tidak usah nunggu sesuatu yang super kayak apa? Kan filakil bahri, sebagaimana laut terbelah oleh tongkatnya Nabi siapa? Imam Ghazali itu pernah ngarang kitab, akhirnya dikritik orang banyak di Ihya itu, menangi beliau pas sugeng dikritik. Ada 6 item yang beliau dikritik habis-habisan oleh ulama seangkatan beliau. Sampai beliau ngarang kitab Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Itu saya punya kitab. Gara-gara dia ini bilang, saya itu tidak pernah takut sama su'ul khotimah. Kau no su'ul khotimah. Wong kan jagal kabeh, wong sak dunya wedi su'ul khotimah dari Imam Ghazali. Aku blas gak wedi jenenge su'ul apa? Wah, akhirnya ketika kontroversi dia lagi nerang orang no su'ul khotimah, sing ono su'ul sabiqah. Artinya kita ditulis mati iman tak kafir kan sesuai catatan dulu kan. Jadi saya kira perlu ada yang kamu takutkan, wis kliwat. Loh iya toh, Anda mati kafir itu sesuai catatan dulu apa catatan nanti? Catatan dulu kan. Allah berpikir dulu apa nanti? Dulu kan. Berarti sing ono su'ul khotimah apa su'ul sabiqah? Suruh sabiqah, akhirnya ulama dogo lah yo guyon kok nganti ngono, maksudnya itu guyon kok nganti ngono tuh kan. Buarang terusane ayat awyal bisakum sya'au wa yudhiqu ba'dakum, nangis.
Ya Allah, meskipun nanti umatku saling tikai, jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Sekarang Allah jawabnya unik. Ora iso, Mat. Aku ra rido nak umat Islam dikalahno wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugul lah, utun lah. Nyatane iso ngusir Belanda, ndak iso ngusir Inggris. Aku ra rido, Mat. Ben wong Islam tukaran mbek wong Islam dhewe. Aku nak dikalahno wong agama liya ora trimo. Iya, pangeran jawab. Tambah nangis nanti. Maksudnya pangeran iku piye? Tapi bareng kula tua tak angen-angen jawabane pangeran mirip ngeten. Kowe duwe anak misalnya nih ya. Ditabuk tonggo, ditabuk kakake kowe le kelas iki. Tabuk kakake. Wah, aku misalnya kurung Mustafa ditabuk wong liya aku ora trimo. Tabuk Ruhin aku luwih trimo. Mergo rivalitas ning medsos ya. Ada terkenal. Jadi kalau baleni malah iki sakjane niku mboten masalah. Wong Islam temu putih kula roh dhewe mboten jari. Saya itu pernah di Jakarta itu ketemu orang di Selandia Baru di New Zealand. Iku wonge raine uwir, wis jelas potongan rati duwe. Potongan rati duwe ora potongan turunan kiai. Ngene ku ya duwe komunitas teng New Zealand, di komunitas muslim. Padahal dia di sana itu kerja sebagai pelayaran. Itu ketemu saya di bandara itu. Hormat sekali dengan saya katanya satu-satunya hiburan dia itu nyetel YouTube pulang, berdalu nyetel. Dan itu ya jadi kiai di New Zealand, ya soal Islam nopo. Karena tadi saya itu kan anggar istiqorohnya pangeran. Sebenarnya kita hanya butuh status aman. Setelah kita aman itu Allah mensifati dirinya dan sifat Allah pasti nafidah, sifatnya Allah pasti terjadi, terlaksana. Paham ya, terus kalau suwun sampai ibar be Nabi Ibrahim, Nabi Ismail itu sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kabundut, am kuntum syuhada id hadar Yaqub al maut. Ketika Yakub kabundut napa? Ifqala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ketika Yakub badhe kabundut, anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah, perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Jadi orang-orang pikiran mereka iki warisan, iki aset. Bapakku dagang, apa dadi dagang. Anak Rogen, bapakku melarat, tak terus no. Kan masyhur debatnya Hasan Basri be Rabi'ah. Rabi'ah itu nanti betul segelas air dan sak obor. Be obor kan takoi. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, padamkan apa? Nah, nak dungo ini, ya Allah. Jika saya menyembah Engkau karena takut neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masuk kamu surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, biar swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak terima tak padano makhluk kan isin. Ketika Allah itu maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan. Nah, sembrono ta utek elek ini. Sayyidina Ali itu dadi wali besar, wiridane ngeten tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama. 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi, tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, kafani izzan antakuna li robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia.
Jadi orang ono wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya orang tok gaya atau ora pinter atau potensi ning rokok itu tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala ardo wa wal fitun ummati finnar. Kula tetep boten rido, nah, salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ini orang kok terus Nabi ikhlas dul setak. Ten rokok itu terserah lho Gusti. Niku kaulane jenengan jen nakal tenan Gusti. Ora ana riwayat Nabi muni ngono. Ana sir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Betapa warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nanti Allah ngutus Rasulullah Muhammad melibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau ngilangno kekafiran dan nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Iki anak nglapat la ilaha illallah biasa. Sing ra biasa ku nak ngitung kuwe di depan umum, terus takdir dikongkon nurut. Lah budak ra yo nurut. Manuk dhewe mbok ulang ya napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho melek. Nek sekedar nurut asu mbok ate yo nurut. Boleh sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anak. Ditamoni buat bagus sang ibu jenengku yang suka dengan wong alim lagi sama lakoni ilmu. Tapi ini ada rokok. Nak rokok itu haram kudu dibakar. Kok haram kok dibarno? Jadi dene rokok jadi bentuk perlawanan terhadap barang mungkar. Jadi barang mungkar kudu dibakar tuh. Barang mungkar kudu dibarno. Ya kok pinter yo ono pinter. Rokok kan mungkar. Kalau mungkar harus di menengah kalau gemetar mungkin pulau ya rokok aku kalau terkajian gak ngono jadi rokok jadi gus-gus ngerokok itu ini nyaman. Jadi kita ini harus ikut program pemerintah mengurangi rokok. Caranya ngurangi ya di rokok. Kalah meneh. Saya itu berkali-kali kalah be taraf-taraf. Family ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al Farisi dan beberapa sahabat. Annal ardo lam tuqad bisahat. Bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane karu-karu. Sing wong Madinah lahir di Yasrib, pedalaman. Jadi sahabat apaan? Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik di Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Mulai sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Duwe Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraae napa Ibnu Kasir. Mergo sanate luwih cepet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ngadeg. Ning dunya mampir ngombe, awak dhewe sedang kasih mati. Ning sale umur paling rata-rata swidak ditunggu. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa punya jabatan, enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sujud malah itu biasa lah. Juga semarat dua, tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara nanti sepeda motor, perkara rasul. Berarti sujud itu mengso wala taron namtu di sholati wala ruku'i wala
Saya sebagai bapak kadang ya mesti coba Hasan warisannya biye tas kita biye. Tapi aku dari Hasan wae pangeran. Yo mesti di rumah sing dulu. Wong wae pangeran. Anak itu ora cara bahasa manusia Hasan itu anak. Tapi cara bahasa hakikat dua milku itu wae pangeran. Berarti dua marzuku dia yang mesti wong sing dirizkani pangeran. Karena Allah itu dua langit bumi sak isine anak kita ya wae pangeran. Pangeran mesti ngrumat sing dimilih. Ini ngono santai. Ya tapi ora kowe pancen tau kita jeblok telu anak ana tak tiga laku piye wong ditugoni wae arep ngono. Omongane ku koyo wong jadi kayaknya mau mati terus bojoku piye anakku kowe ana wae marep kemarin. Mun sak omongane wong aku koyo-koyo nek isih ditugoni ku makmur ngono Mas. Paham? Sombong kata toro ya iki. Tenan barang dekne mati bojone ra bina tambah makmur. Darah kula lagi kumat tapi kula tetap ngaji. Mergo perhitungan kula nak wong loro gak ngaji malah ra ngamal. Tapi sampeyan ya sabar gak kena Gus. Sabar iku gak aktif rantok akeh ruas dadi nak loro lagi kula tetep mulai. Kula nu nak loro kadang ya sambat kadang ora. Mergo ana ulama gejlok. Nuruddin An-Nuri iku wali paling top. Nak loro ora tau sambat. Wong paling keramat itu jenenge sinten Nuruddin sinten An-Nuri. Kanca akrabe Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Suatu saat Abdul Qasim Al-Junaidi itu loro, bareng loro ngerintih. Dinya Abdul Qasim Nuruddin wali kok loro sambat. Wali itu sambate mbek pengira. Centak jarak mergo ana kowe dadi aku sambat. Maksud tempiye? Ben kowe roh nak walillah iku ora iso menghindari loro. Jadi ning ana dhaif kowe ya. Dasar wali keliru ada alasan Pak keliru. Padahal nak murid sambat ya mau bedene. Wong kok sambat mbek makhluk, sambat mbek pengiran. Tapi nek dene sambat duwe alasan wis. Repot, so ngalim repot. Lan barno, bar. Mane ya terus asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane teman-teman nonton misalnya fahtazal arsu qaraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibatam wa qarabam talaatis samawati anwara wa jatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gemalang itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah orang coba nabi kok ora nabi ku dalane konti. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat. Tapi kamu nduk ya wasiat dong sing salat ojo lali salat. Coba wong Islam sholat untuk Nabi apa enggak? Enggak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane atau utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa wulida sallallahu alaihi wa sallam inta wiladatihi khawaribun wa idhar nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Dan zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca. Ketika kowe di logika, kita sebagai manusia di logika, mosok urip iso tanpa syahwat ning wong wedok tanpa syahwat ning dhewe. Yaiku dilatih mbek hikam, iso syahwat iku iso ilang mbek haus. Di syahwat iku iso ilang mbek haus. Contohnya Imam Ghazali lah nyapa gampang. Ana wong sampe jima bojone. Bojone wali, terus ana gempa, iso syahwat. Gak nah? Kowe iso pas ana gempa syahwat, betul sakit. Pas ana kebakaran syahwat sakit. Betul sakit. Ternyata syahwat itu bisa dihilangkan yaitu oleh ketakutan. Ya syahwat itu bisa dihilangkan oleh no. Wong pas ana gempa ra iso syahwat. Wong pas ana kebakaran ra iso napa? Ya dewe Imam Ghazali. Bayangno kowe iku wedi pangeran, kok iso kowe wedi ning gempa. Wedi pangeran kok wedi ning kebakaran. Insya Allah syahwat itu akan hilang. Jadi kowe ora pakile ati nak syahwat ra iso dilangno. Dewe hikam la yukhrijus syahwa minal qalbi illa khawfun. Imam Asy'ari sendiri ketika punya metode yang jelimet ya disalahkan oleh ulama banyak.
karena orang awam itu tidak mungkin paham al-alam mutahoyir wa kullu mutahoyir apa. Akhirnya ulama-ulama termasuk Imam Ghazali, ulama-ulama mutaakhirin, beliau ngerti tauhid itu gampang. Ini gue terus pakai survei, gue sering cerita tengah sini. Imam Asy'ari Bambak ngakoni cerita ini benar. Ada seorang ahli kalam, ahli debat, itu ahli logika, ahli mantek. Nekani wong desa itu ditakoi. Ya bedui ya, bima araf tarobak. Kowe ku penggawean wangon ngarit, kok roh pangeran niku kondi. Sampai bedui ini dimaki-maki. Al-ba'ratu tadullu al-ba'iri. Ngerono kletong ya ana kebone. Jadi ternyata menemukan Tuhan itu gampang. Masa ana kletong gak ono apa? Sapi. Artinya nek ana athar mesti ana mu'assir. Ana makhluk mesti ana apa? Khaliq. Nah, kemudian logika tauhid itu makan ila yaumil qiyamah ning umat kanjeng Nabi. Perlu saya sampaikan, sanad ini harus muttasil. Sehingga kita tahu bahkan cara tidur Rasulullah itu miring kemana, ala jambil aiman, kemudian madhab kiblat. Sebelum tidur beliau wudu, sebelum tidur lagi baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33. Sebetulnya wiridan itu sanad paling kuat itu tentang mau tidur. Meskipun ada riwayat dibaca setelah apa? Sholat. Jadi makanya kita al-jamu bina riwayaten, habis sholat ya baca itu, mau tidur ya baca itu. Nah, sebetulnya habis sholat sama mau tidur tuh ngeri mau tidur. Karena ini kan pemanasan mati, pelatihan mati. Tapi kalau mau berpikir potensi paling ngeri, bahaya paling ngeri adalah orang mau tidur. Karena di situ kita tidak bisa apa-apa. Cara musuhmu mangkel beku ya karek nyembelah. Cara bojomu mangkel beku ya karek ngobong. Kok ini TV ini kok. Anda usah merasa tidak akan mengalami itu, ya insya Allah enggak itu. Tapi dengan melihat di TV semua potensi langit teman-teman. Nah mulane wong iku ora oleh gedeng agama langit teman-teman. Senajan to beda. Iki ana kembarane. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Ternyata wong Islam ketika wong Romawi kalah ya susah itu sejenis dia kalah. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Semitik. Mulane kowe jogeman gedeng kiai Indonesia. Mulane kiai Indonesia wong alim-alim ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa kakoni Kristen. Mergo jek di agama, sementing mergo komunis. Mergo punane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan tau rodok-rodok keliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora